Eunteuk sigoe teuk Nabi Syu'aib geukirém lom keupada lheueh binasa nyoe. Geudakwah lom keu umat laén, keu umat droe saboh teuk, kaum droe. Pih hana kheun kaum droe nyan. Pun meuneukeun keu sigoe teuk, kheun keu sigoe teuk. Ya, nampak? Jadi keu saboh golongan teuk. Lagèe nyan dit. Nyan peulajaran ban lheueh keujadian han jeuet, ya, han jeuet peulajaran. Hana. Ya kan toe that mantong? Toe that mantong peulajaran nyan han jeuet peulajaran. Ha, Nabi Syu'aib ka lheueh geupeugah likot. "In wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id," kheun Nabi Syu'aib. Aci kalon ilèe keujadian kaum Lut. Karena mereka nyoe generasi kaum Lut nyoe. Ha, di Madian. Ha, ya. Peristiwa kaum Lut gohlom trép ngon tanyoe. Ha, ataupun teumpat tanyoe ngon kaum Lut ka hana jiôh, jieu, cok iktibar pada mereka. Eunteuk keu saboh golongan teuk, Ashabul Aikah meunan cit. Ha, di nyoe geuboh peubandingan keu awak Madian, hana diteurimong. Ha, nyan awan, ha, mereka berpayung di bawah awan nyan, tapi kon geulanteue geupeutreun lé Allah. Usit awan nyan geupeuhu lé Allah. Ya, geupeuhu lagèe ngon apui. Awan nyan ju, ho taplueng, ha teumé plueng. Ya. Kon awan teuh apui. Teuh eu ateueh ngon apui. Pun awan. Ha, ngon apui. Ha, masa. Dit na abéh jih. Ka'an lam yaghnau fiha, seakan-akan mereka itu belum pernah menetap di Madian nyan. Ha, di rumah-rumah mereka itu fiha, seakan-akan mereka belum pernah menetap di rumah itu. Lagèe hana penduduk, lagèe gohlom na pernah pemukiman. Nyan ban abéh. Ha, abéh lheueh deh. Oleh Allah lagèe gohlom pernah na ureueng duek inan. Ala, ketahui olehmu, bu'dan li Madyana. Ha, binasa bagi kaum, bagi orang Madyan, kama ba'idat Tsamud, sebagaimana binasalah kaum Tsamud. Ha, ketahui olehmu, bu'dan, binasa bagi Madyan, sebagaimana binasalah kaum Tsamud. Taban cit. Tsamud, kaum Nabiullah Saleh. Geukheun keupada mereka meunan cit likot. Ha, kiban keu likot, ka'an lam yaghnau fiha cit likot. Ha, ala inna Tsamud kafaru rabbahum, ala bu'dan li Tsamud, bu'dan li Tsamud. Kaum Tsamud, ha, dipancu oleh Allah pun dengan suara dari langit. Ha, yang pertama, kemudian trok angén. Ha, Allah neupeugah seakan-akan pun penduduk, seakan-akan lagèe hana penduduk bak teumpat nyan. Di sama. Ha, ala bu'dan li Madyan kama ba'idat Tsamud. Walaqad arsalna Musa bi ayatina, dan sungguh telah Kami utus Musa dengan membawa ayat-ayat Kami, wa sultanim mubin, dan keterangan yang amat nyata. Dan sungguh telah Kami utus akan Musa dengan membawa ayat Kami. Oleh Allah, Kami utus Musa kepada kaumnya Bani Israel, ha, dengan membawa ayat Kami. Ha, ila Fir'aun, kepada Fir'aun ilèe. Dengan membawa ayat Kami ilèe. Wa sultanim mubin, dan dengan keterangan yang nyata. Ho Kamoe utus ila Fir'auna wa mala'ih, kepada Fir'aun dan pemuka-pemuka Fir'aun, mala'ih, nyan awak-awak rayeuk, pemuka. Ha, jadi padit boh tanda kebesaran Allah atau mukjizat, ya, tanda kebesaran Allah nyang geujok keupada Musa geupeuleumah bak Fir'aun dan kaumnya, 9 boh. Ha, 9 boh. Ha. Pertama, kemarau. Ha, kemarau. Nyang keudua, banjir, topan. Nyang keulhèe pulom, cangguek. Nyang keupeuet, gutèe. Nyang keulimong, darut. Nyang keunam, darah. Pat nyang ikueh man darah. Ha, ikueh keudeh, keudeh pih darah. Sampai watèe iléng ie lam ceurik darah. Nah, alèh nyan pulom, padit ka na? Ka na padit, padit ka na? Nam. Nam. Alèh nyan tongkat. Alèh nyan jaroe. Ha, jaroe Nabi Musa bersinar. Ha, alèh nyan teuh lom saboh teuk tamsun. Di tamsun geupeuhabéh, geupeuhapus lé Allah harta-harta Fir'aun dan pasukan Fir'aun. Maka tak titot hana jinoe, hana lé ya. Ha, jadi 9 boh. Yang pertama kemarau. Ha. Yang kedua, banjir. Yang keulhèe darut, yang keupeuet gutèe geupeutron, yang keulimong cangguek, yang keunam darah. Yang ketujoh tongkat jadi ular, yang keulapan tangan Musa bercahaya, yang ke-9 yaitu tamsin. Rabbana, bukan? Atmis. Ya, atmis. Bukan, kata bola ayatnya. Artinya, hapuskan olehmu harta mereka. Nah, 9 boh. Nah. Fattaba'u. Kepada Fir'aun dan pemuka Fir'aun. Nabi Musa, ma hidup beliau, peuet droe geuhadapi ureuëng sombong. Pertama, geuhadapi Fir'aun. Yang kedua, geuhadapi Haman, Perdana Menteri Fir'aun. Yang keulhèe, geuhadapi Qarun. Yang keupeuet, geuhadapi Syekh Bal'am. Jadi, peuet droe ureuëng sombong nyang geuhadapi lé Nabiullah Musa. Pertama, Fir'aun. Yang kedua, Haman, nyan PM jih, Perdana Menteri. Yang keulhèe, Qarun. Yang keupeuet, yaitu Syekh Bal'am, ulama besar. Peuet droe geuhadapi ureuëng sombong. Mandum-mandum hana kemenangan bagi mereka. Syekh Bal'am geusut lidah lé Allah sampai meureuh-reuh. Apa? U dada, nampak. Ha, Karun ditenggelamkan oleh Allah. Ha, harta dan droe Karun dalam tanah, meunan pula Haman dan Fir'aun. Ha, bah. Mie bulut ka payah hantai ukeue, mie bulut. Mie bulut nyang biasa. Bulut. Tarék keunoe lom. Fattaba'u, maka mengikut oleh mereka, mereka pemuka-pemuka Fir'aun. Soe diikot? Amra Fir'aun, akan perintah Fir'aun. Maka mengikut oleh mereka akan perintah Fir'aun. Oleh Allah, Pengikut-pengikut Fir'aun diikut perintah Fir'aun. "Wa ma amru Fir'auna birasyid," dan tidaklah perintah Fir'aun itu birasyid, tepat, benar. Nah, baik. Nah, nyan rasyid, tepat, benar. Nah, jadi dakwah Nabi Musa hana patéh lé Allah. Perintah Fir'aun dipatéh. Nah, dan perintah Fir'aun itu tidaklah tepat. Nah, baik. Nah, karena Fir'aun bukan diajak kepada kebaikan. Nah, diajak untuk diyue akui jih Tuhan. Nah, jih Tuhan, bos Tuhan. Untuk diakui jih bos Tuhan. Bersama na tuhan-tuhan laén, tuhan cét-cét, jih Tuhan rayeuk. Tuhan cét-cét patong. Nah, bang. Jadi geupeugah lé ureuëng nyang jak eu jasad Fir'aun. Jadi tingkat ateueh keubah, bak Museum Mesir, tingkat ateueh keubah. Jadi na peugah lheueh bayeue inoe sigoe, droe payah bayeue lom. Bah, payah bayeue lom, jak eu, payah cok tiket lom. Ha, jak eu jasad jih, jasad Fir'aun di Museum Mesir. Bah. Yaqdumu qaumahu yaumal qiyamah. Tapi Fir'aun nyang geupeugah lé Allah akan memimpin ia kaumnya pada hari kiamat. Dia yang memimpin, mengedepankan kaumnya pada hari kiamat. Teungoh watée tamong neuraka, jih ikeue, nah, jih panglima, jih tukang barau. Nah, maka sebagaimana hinoe donya, jih, ya, ureuëng diikot lé kawöm jih, maka singoh watée tamong neuraka, jih si ikeue, nyang tukang ba, tukang ba ikeue singoh Fir'aun, tukang ba Bani Israel, kon, awak Mesir, ya. Ha, awak Mesir. Ha, nyang ikot jih. Ya, jadi lagée hinoe cit. Karena singoh uroe kiamat, ha, geutanyoe geugabong ngon ureuëng-ureuëng nyang geutanyoe cintai. Ha. Ha, keunan geugabong singoh. Al-mar'u yuhsyaru yaumal qiyamati ma'a man ahabba. Ha, seseorang digabung, dikumpul pada hari kiamat bersama orang yang dia cintai. Ha, man awak nyoe cinta that keu Fir'aun. Maka gabung sajan Fir'aun. Ho Fir'aun keunan jak. Ha. Meunan singoh geupeugah. Meugabong keudroe, meujak keudroe, meujak aju, meunan geujih lé Allah. Ha, droe cinta keu si pulan, keudeh jak. Ha, cinta keu pulan, keudeh jak. Ha, jadi geugabong bersama ureuëng nyang dia cintai. Fa auradahumul nar. Maka memasukkan oleh Fir'aun akan mereka ke dalam neraka. Ha, maka memasukkan oleh Fir'aun akan mereka ke dalam neraka. Ho jak Fir'aun? Fir'aun jak lam neraka. Maka ureuëng nyang ikot jih, ha, lam neraka cit. Ha, wa bi'sal wirdul maurud. Wa bi'sa, dan sebaik-baik, ha, apa sebaik-baik? Dan seburuk-buruk, ha, tempat yang didatangkan itulah neraka. Ha, dan sebaik-baik tempat yang didatangkan, seburuk-buruk tempat yang didatangkan itulah neraka. Ha, bi'sa, bi'sal wirdul maurud. Ha, oleh Allah, seburuk-buruk tempat yang didatangkan tidak lain, yaitu neraka. Ha. Wattubi'u fi hadhihi la'nah. Dan pula, ha, diiringkan dalam ini, dalam kehidupan dunia ini, laknat. Dan pada hari kiamat, laknat pula. Ha, dan diiringkan kepada mereka dalam kehidupan dunia ini, la'natan, laknat Allah, wa yaumal qiyamati, dan pada hari kiamat, laknat Allah. Nah, di dunia diiringi oleh laknat Allah, kemudian di akhirat, diiringi oleh laknat Allah. Peue laknat? Laknat hana keunong rahmat Allah, nyan laknat. Berarti di dunia hana keunong rahmat Allah, kemudian di akhirat pun hana keunong rahmat Allah. Ya, nyan keu awaknyan. Hidup meunyoe donya geukutok, di akhirat pun geukutok. Nah, bi'sar rafdul marfud. Bi'sar rafdul marfud. Nah, seburuk-buruk. Nah, ya, seburuk-buruk. Nah. Peue hana makna geuboh. Di terjemahan peue makna nyan? Kiban? Pemberian. Aunu. Ha, pemberian. Nyoe, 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 beutôi. Ya, jadi meunyoe makna droe rafdu pertolongan. Nyan makna droe. Ya. Teuma seubut pertolongan nyan tahakkum peusak hok. Ya. Yang maksud pemberian. Karena neraka itu bukan pertolongan. Ya, neraka itu azab. Ya, betul. Jadi makna terbalik. Sejahat-jahat pemberian yang diberikan itulah, ya, laknat Allah. Jadi sejahat-jahat, seburuk-buruk pemberian yang diberikan itulah laknat Allah. Nyan paling brok nyang geujok nyan keu laknat, hana laén. Ha. Paling gét peue? Rahmat. Paling brok, ha, laknat. Dzalika, itulah, wahai Muhammad, min amba'il qura, itu dari berita-berita penduduk negeri. Dan nyoe berita besar. Jadi amba, meunyoe amba nyan berita besar. Nyoe nyang ka lheueh lôn peugah, wahai Muhammad, nyoe berita besar. Karena hana soe teupeue nyoe meunyoe hana geupeugah lé Allah. Maka ureuëng nyang ba berita besar geuboh nan deungon nabi. Oh, amba iya, nabi iya. Ureuëng nyang ba berita besar geuboh nan deungon nabi iya. Nabi geuboh nan. Meunyoe berita-berita biasa, mukhbir. Mukhbir. Maksudnya berita-berita biasa. Meunyoe berita besar, nyan namanya nabi iya. Kiban berita, hana berita jameun, nyan berita ukeue Nabi peugah, ata lam kubu lé ho. Nyan kan berita besar. Berita hai teupeue lé ureuëng, meunyoe kon nyan wahyu daripada Allah. Maka Allah geupeugah, nyan nyang ka lheueh geupeugah lé Allah ceurita likot, nyan sebahagian daripada berita-berita besar penduduk negeri yang dihancurkan oleh Allah. Naqussuhu alaika, kami ceritakan kepadamu, wahai Muhammad, minha, sebahagian, titik. Ya, kami ceritakan kepadamu, wahai Muhammad. Ya, Allah geucerita keu Nabi, ya. Ya. Nabi geucerita keu tanyoe, ha, keu kawôm. Ha, naqussuhu alaika, keu Nabi. Nabi geucerita keu tanyoe. Ha, untuk pu? Untuk jeuet keu peulajaran. Ha, ba. Pih dalam hadis, ha, kiban geupeugah Nabi, kawôm gai daripada umatku. Apabila umatku, kheun Nabi, melakukan perbuatan kaum Lut, yaitu gai, ha, maka Allah pindahkan, ha, kuburnya ke tempat kaum Lut. Pakon watèe bangkét sigoe tu. Ha. Jadi mangat sigoe bangkét, mangat sigoe sapat ngon awaknyan. Nyan dalam hadis. Apabila umat lôn ipeubuet buet kaum Lut. G deh. L lesbian, G gay. LGBT. Ha. Nyan Allah pindahkan kuburnya. Ya, keudeh geupinah, Nabi. Geupinah keudeh u Yordan. Mangat sapat ngon awaknyan. Pakon watèe bangkét, ha, pakon kana beungèh that-that, ha. Beungèh that-that keu kawôm gai, ha. Kana hana cara peuhaleue awak gai. Ha, ureueng agam, ha, ngon ureueng inong teukeudi beuzina. Ka zina, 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 ka sibuleuen cuntoh. Meunyoe untuk koh cara peuhaleue, keunan cara? Cara jih nikah. Nah, ka haleue ju lé nyan. Ha, sibuleuen zina nyan ka haleue. Inoe gai agam ngon agam. Na cara untuk peuhaleue? Hana cara peuhaleue. Hana, hanjeuet kawén agam ngon agam. Ha, meunan pula inong ngon inong, L, lesbian. Ha, makanya untuk jeuet keu iktibar kepada umat gata, wahai Muhammad, minha qaimun. Di antara negeri yang dibinasakan oleh Allah, negeri itu qaimun, masih tetap, masih berdiri, artinya mantong beukasan jih. Nah, ureueng jak u Hadral Maut, mantong geu-eu beukasan keuhancuran kaum Nabi Hud. Nah, ureueng jak u Yordan, mantong geu-eu keuhancuran kaum Nabi Lut. Nah, bah. Nah, lheueh nyan pulom, ya. Padang Tih. Ya, Padang Tih. Jadi, na nyang mantong, oleh Allah, na nyang mantong beukas. Wa hasid, dan ada pula sebahagiannya hasid, hana beukas lé. Ya, maka na nyang mantong beukas, na nyang hana beukas. Maka jejak-jejak keujadian-keujadian awai, na nyang mantong beukas jih, na nyang hana. Jinoe dit na sombong Fir'aun. Ha, mantong beukas. Nyang Mesir, nyang piramid-piramid dipeugöt donya. Ha, piramida dipeugöt. Na nyang hana lé beukas dit. Harta-harta jih hana lé. Na harta jih ka geuhapus oleh Allah. Nyan nyang geuceurita dalam Quran kan? Keunan hana geuceurita. Umat-umat rasul nyang hana geuceurita.